Fifina filmska predstava. O, zdravo! Ja sam Fifi, ne zaboravi me. Dobrodošli u moj vrt. Radim svoj film Dan u cvjetnom vrtu. I svi će biti prikazani u njemu. Ok, Bumbo. Kreće. Akcija! Kamera, stop! Šarenih mi cvjetića. Oprosti, Fifi. Opet sam se zaprljao. Nema veze, Bumbo. Barem si prirodan ispred kamere. Zdravo, Fifi. Kako napreduje tvoj film? Tek sam počela. Smiješak, Pahuljo? Svi su jako uzbuđeni što će biti u tvom filmu. Teta Tuli je toliko zauzeta da sam ja odveo Pahulju u šetnju. Pahuljo! Vrati se! Ojoj, ovo baš nije išlo po planu. Moram požuriti ako ga večera želim svima pokazati. Ne brini, Fifi. Ja ću ti pomoći. Idemo. Posjetimo Ljubicu i Narcisu. O, bravo, Pocko! O, ti si veličanstven! Kakva ljepota! Joj, hvala ti, Bocko. Govorio sam o sebi! Ali neću biti zvijezda u Fifinom filmu ako ne izgledam prekrasno. I sad mi treba nešto što će cijelom društvu oduzeti dah. Tada! Plavih mi borovnica. Što to radiš, Narciso? Zaljevam zemlju. O čemu ona priča? Mislim da kaže da zaljeva zemlju. Ljubice, draga, možeš mi pomoći? Sa zadovoljstvom, draga Narciso. Moja divna haljina. To si namjerno napravila? Bilo je slučajno. To si planirala? Ne, Narciso. A ti? Dobro, evo ti. Promašila si. Pahuljo! Jesam te, a? Jesam te! Jesam te! Pahuljo! Ovo nisam mislila staviti u svoj film. Idemo, možda ćemo imati više sreće u Popinom dućanu. Dosta! Nemoj! Ma daj, Bocko, ne mogu više čekati. Pa, što misliš? Spori! Prestani mi se smijati! Ja mislim da super izgledam. Da, zbilja super. Ti ne bi izgledao super ni da se obučeš u Elvisa. Zašto da se obučem u Elvisa? Ok, Popi, samo se ponašaj prirodno. I akcija! Možete otići, ali ćete se vratiti. Najsvježije voće, puno vitamina. Samo kod Popi ima. Popi dućan, iz njega nećete van. Zašto se svi ponašaju tako smiješno čim uključim kameru i počnem ih snimati? Ja sam ljuto čudovište! Šarenih milončića, što me sad čeka? Evo i mene, društvo. Tada! Šarenih mi cvjetića. Dobro, to je dakle to. Sad imamo cijelo društvo snimljeno. Dođi, Bumbo. Idemo doma. Dame i gospodo, samo za vas prisutne večeras
pjeva na vaše zadovoljstvo Veliki Bocko! Pa, pogledajte me vi i kažite wow svi. Da! Kad Bocko je tu, sve je kao u snu, zar ne? E pa, ja sam sad tu i trebam pažnju svu. Pogledajte show u kojem nitko ne pjeva kao ja. Dok muzika sad svira sa staroga klavira, ja plešem samo za vas. Pa pogledajte me vi, wow, haj, i kažite wow svi. Kad Bocko je tu, sve je kao yeah, sve je kao, baš kao u snu. Hej, pogledajte sad, Bocko se vratio u grad, yeah. Au! Krasan završetak, šefe! Sviđa mi se. Onda, što mislite o mom nastupu? Nikad nisam vidjela nešto slično u svom životu. Ha, vidiš, rekao sam ti, ja sam zvijezda. Nitko se ne ponaša normalno cijeli dan. Sve što sam htjela je snimiti film. Morat ću sve odgoditi. Ne možeš to napraviti, Fifi. Svi će se jako razočarati. Uostalom, to može biti skroz drugačiji film. Recimo o zabavljanju. Šarenih milončića? Pa naravno, Bumbo. Zabavljanje u cvjetnom vrtu. Prava je šteta što netko nedostaje. Tko? Ti! Fifi, ne zaboravi me, je zaboravila sebe. Zabavljanje u cvjetnom vrtu. Film u režiji Fifi, ne zaboravi me. I Bumba. O, Bumbo! Pazi kud hodaš, Fifi. Kakva sramota. Ohoho, da, još uvijek dobro izgleda. Mislim da ću drugi svirati bubnjeve. O, ma daj, šefe! Bio si božanstven! Neki ljudi jednostavno ne mogu prepoznati zvijezdu nikad je vide. Dobro, mislim da se predstava nastavlja, tako da uvijek možete gledati zabavljanje u cvjetnom vrtu.